O le maota I le langi, o pe senga ma vi inga mai le au talavou EFKS Vaiala, e manatua I pea, awane ingalo, tua a o le nuu a tofu wha mai ti asa, o e na asa ina le ngasu o le tae ao o le tala le lei. O lo ua sapi ai nei, au ngā tūpulanga I manuia e tele, mai le atua. O se langona whaanga e tia lea, a o tātou au lia mai le tau afiafi o le tau sanga lua afe, o le nei meleniuma. O la le fai salamo, o le alofa o le alii o te pese ai lava e whaavavau. O te whaailoa atu I lo ngutu lo wha maoni, I lea tūpulanga ma lea tūpulanga. O le maota I le langi, o le nofuanga o le manu ma lotu mau, ua mapu atu I ai I lona fi le mu, e ua saufa ngā I le ola e whaavavau. Fetalai Yesu e tele mea na nofu ai le maota o lo tama, pe ana le ai, ua o walu e sa uni se mea e na nofu ai o tou. Maota I le langi is a collection of traditional hymns put together and sung by the Vaiala EFKS youth group in remembrance of their forefathers who have dedicated their life of service in the work of God. They have rested in peace from the earthly world exhausted from days of toil to awake in the heavenly world, the Maota I le langi. As we come closer to the end of this year, 2000 millennium, and as we marveled also at the numerous blessings we have enjoyed from God, let us not forget the enormous contribution by our forefathers in making ourselves what we are now. The psalmist says, I will sing of the mercies of the Lord forever. With my mouth will I make known thy faithfulness to all generations. Amen. Tātou te tāno. Le atua silisili e se. Ia o atu I o uluma le maalie o mātou leo. A o mātou sauni e vivi atu ia te oe le atua tolu tasi pa ia. Whaatasi mailo ua nganga e manu iai. Ona o Yesu. Amen. Our Father in heaven, may the voice of our singing give praise and honor to Thee, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Say